Aya yettu-tt, yerra-tt kan i sdud. Di lkunt nfeɛ-is bukki lɛebd d apiluḍ. Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon. Keldiyin tawwurt, a baba inuba, a baba inuba. Ččenčen tizebgatin-im, a yelli ɣriba. La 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 la. Yufya uqermud! Iqbayel, tamurt n Lɣerba, tamurt n Valenciennes. Yiwen d agiṭar, yiwen d arbuka. Ad tt-isellek Rebbi ɛla xir, ncallah. Ṭṭfen l'autoroute. Akka, c'est pas facile d'être un artiste. Et surtout tamurt n Lɣerba. Ṭṭfen l'autoroute, ncallah. Ha? Ttḥewwisen aɣrum. Yiwen ɛni puɛwin akudes. Voilà, les artistes Leqbayel di tmurt n Fransa, plus exactement di Valenciennes. Amek ay ḥun icebbaḥ, ḥna Paris waqila, parce que apparemment ulac aɣrum dagi. Acu tennam, les artistes? Leḥḥu, voilà. Ulac aɣrum waqila di Valenciennes? Nekkni les artistes i ileḥḥun. Ulac? Leḥḥu kan. Nekkni leḥḥu kan, qeṭɛen. Ah, truḥem ar Paris, neɣ amek? Ha? Yuf-iyi uqermud, ulac. Mi tenniḍ waqila ulac aɣrum di Valenciennes. Ah, truḥem ar Paris, tjerrabem meḥsub dinna la tmeɣriwin, neɣ la les associations, neɣ amek? Neɣ d ariski kan, yella wi tessnem dinna, neɣ akka kan? Acebba ya Rebbi. Ha? Acebba ya Rebbi. C'est pas facile, axaṭer nekk awen-d-inin, ha? Awen-d-inin, bonne chance i ḥaṣu, ya. Tanemmirt-nwen. Steqsi ma d nekkini. Acu ad testeqsiḍ? Acu ara tleḥḥuḍ ara yeṭṭafareḍ? Kuk neṭṭafar, kunwi d, acu akken yettabardan, kunwi d ṭṭfar awal d-nenna ma t-neḍfar. Kunwi d ifennanen, kunwi d ifennanen, nebɣa ad ken-neṭṭafar, d inaẓuren. Aya. Ba, kan lḥal qleb afennan, mačči afennan, teqleb afennan, daɣ. Tfelsif ara keččini, wala kun xir s acu d-tenniḍ, axir wa tesɛerqeḍ. Aya, aya, saḥitu, ih, tanemmirt. Axi kun ṭṭafara. Voilà, abrid mazal yettkemmil akken tettwalim. Akken teẓram di l'autoroute, yettili l'aire de repos, di l'aire de repos, ttilin les restaurants, akken tettwalim, les artistes-nneɣ, neɣ inaẓuren-nneɣ ḥebsen pour une petite pause, yeɛni, n restaurant. Voilà, ad nefṭer. Ad tefṭrem cwiya? Ah, bah ouais. S tezmert-nwen. Yeɛni, c'est pas cher, yeɛni. Semmum iberquq-agi. D amek inawi cceɛb? Ha? Ma ici yettwali ara iberquq. Yeqqar-ak semmum. Ur s-tettwayeḍ ara. A semmum, semmum a kuza. Kem abrid-ik a Paris, kem. Ah, wa ibɛed, ibɛed, donc semmum. Semmum, semmum. A kuza, kem abrid-ik, ur mazal aṭas, acu mazal, 200 kilomètres. Ay, afud igerrzen, ay. Semmum, semmum, iberquq-ak, semmum. Je vous présente Sidi, le passage. Ewa, 30 ɛam ma ban walu. Ass aql-iyi yid-m, azekka wissen ma irad uxellaq. Aqjun yid-m ma t-nefraq, ad ččeɣ ul-im aleqqaq. Ur teqqar xaṭi, bṣaḥti, d leɛwacer-ayagi mazal nenfaq. Ih, ay ass-ayla, bark ur nfel ara. Kem i d-yaf bab n wayla, ad i-d-teǧǧeḍ leɣrama. Ih, ay ass-ayla, ur ttagad ara. Ttiɛad ɣer tala, fell-am ad d-ɛebbiɣ cwiya. Bon, akka tettwalim les artistes-nni, yeɛni, i iruḥen ar Paris, finalement, iɛreq-asen ubrid, uɣalen-d armi d Valenciennes. Kuza Ḥmed, azul fell-ak. Ṣaḥa, merci. Acḥal i tettɛiceḍ di Valenciennes? Ça fait 3 ans, yagi. 3 snin, teɛǧeb-ak Valenciennes? Telha. Tranquille, ouais. Xir n tmurt. Ah, bah, bien sûr, hein. Bah, ouais. Awal-ik yeɛni ɣer tmurt neɣ wigi i k-d-isemḥasen neɣ wigi, tout simplement. Mselxir fell-awen. Oui. Nḥemmel-iken aṭas, aṭas. Tanemmirt. D ayagi, dagi zma d. Aṭas n Leqbayel i yettɛicin dagi di Valenciennes, à peu près. Llan, llan, llan. Aṭas. Leqbayel anga teddiḍ ad tafeḍ. Tḥusseḍ-as la nostalgie neɣ txuṣṣ-ik tmurt neɣ? Ah, wala, la, wala, wala. Rien du tout. Wala, wala. Ha? Wala, wala. Ok. Misipsa. Misipsa, azul fell-ak. Azul. Acḥal ayagi ur tṣubbeḍ ara ɣer tmurt keččini akkenni? Waḥed 2 mois, 1 mois. 2 mois ayagi. Di tmurt, acḥal asmi d-tusiḍ? 3 snin, neɣ? 3 snin. D tamurt axir-ak neɣ d Fransa? Fransa. Fransa i yelhan. Ɣef wacu i telha Fransa? Xaṭer yella kullec. Ad teqqareḍ? Acu tebɣiḍ ad d-teffɣeḍ ma timɣureḍ? Werɛad ẓriɣ mi ad nmuɣel. Ah, tanemmirt. Yeɛǧeb-ak yisem-agi n Misipsa? Aṭas. Ihi, acu ad s-tiniḍ i jeddi-k, ahat ad k-id-yettwali tura? Jeddi-k, jida-k i yellan di tmurt? Ba, ṣaḥa lɛid, ṣaḥa lɛid-nwen. Ouais. Ad wen-yesseɣzef Rebbi di leɛmer-nwen. Après, dayen. Tanemmirt. Qqim di hna, ih. Bye. Bye bye. Bye bye. Atan l'artiste-nni yerwel. Iban ur yesɛi ara lekwaɣeḍ, wali. Arwaḥ, arwaḥ. Iǧa d la police nekkini. Arwaḥ, mačči d la police, ah. Arwaḥ, mačči d la police, ah. Wallah ma d la police, arwaḥ. Ad d-tiniḍ kan awal-ik, c'est tout. Bon, akka. Ay, amcic, wagi dagi yesɛa nationalité. Arwaḥ a mmi-s n tmurt, ah. Xaf fell-ak, acu tettxemmimeḍ yan? Ttugad, ttugad, maɛlic. Axxam dihin iḥas. Oh! Anwa tregguyeḍ? Yefka-k uqermud, ad yan Rebbi, ad d-yawi Rebbi ccfa. Saḥit. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud! Yufeg-aɣ ukamrun! Ah! Yufeg-am ukamrun! Yeɛni ya Rebbi! Eh oui, effectivement, ihi tameṭṭut-agi d tameṭṭut umi yufeg ukamrun, parce que ayɣer tameṭṭut-agi d tarumit, d tarumit i yuɣen yiwen uberkan, mbeɛd meḥsub uqbel akken ad testenyi yikwaɣeḍ bac akken ad d-yawi uberkan-nni yikwaɣeḍ n Fransa, mi ruḥen ɣer la préfecture neɣ ama la mairie, ihi faqen-asen belli c'est un mariage à blanc neɣ un mariage au noir akken qqaren, eh ben, ṭṭfen-t, ddmen-t di charter, ceggɛen-t srid ɣer tmurt-agi n Cameroun, d'où l'expression, tameṭṭut-nni anda tedda ad teqqar, yufeg-iyi ukamrun, yufeg-iyi ukamrun, neɣ ahat yewwet-itt kan ukamyun. Non, pas. Ah ben, non, ah ben, c'est un ras-le-bol, madame. Yufeg-aɣ uqermud! Et qu'est-ce que tu me fais dire ? Mais il faut crier, madame. Hein ? Faut crier. Ouais. Yufeg-aɣ uqermud! Yufeg-aɣ uqermud! Il faut crier, madame, il faut crier, il faut crier, madame, non, non, il faut crier. Sinon, ça marche pas, c'est un ras-le-bol. Yufeg-aɣ uqermud! Yufeg-aɣ uqermud! Bon, akken teẓram ihi, Lkamerun, c'est pas la porte d'à côté. Yumeɛna ur nettaǧǧa ara tameṭṭut akka meskint di rriḥa-ya. Akken teẓram, yufeg-as ukamrun. Ihi, nruḥ ad nḥewwes meḥsub ɣef Kamerun-agi-ines. Negzem lebḥer, negzem ssḥari, mais Akamerun-agi-ines, ad t-id-naf ma yebɣa Yillu. Deux, trois. Uyaf ukamun. Ah, plus fort, hein, c'est un ras-le-bol. Uyaf ukamun. Yufeg-aɣ uqermud! Uyaf ukamun. Yufeg-aɣ uqermud! Attends, attends, il faut le répéter. Ah, c'est un ras-le-bol, c'est un ras-le-bol. C'est un ras-le-bol. Yufeg-aɣ uqermud! Uyaf ukamun. Yiwen, sin, tlata. Awet-as-d. Yiwen, sin, tlata. Yiwen, sin, tlata. Mliḥ, mliḥ. Yiwen, sin, tlata. Ah, arǧu, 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 wallah, awal, tanga, tanga, tanga. Arǧu. Yiwen, sin, tlata. Saḥitu. Sin, tlata. Yiwen, sin, tlata. Yiwen, sin, tlata. Yiwen, sin, tlata. Rǧu, rǧu. Kupi-yas. Azul fell-akent, azul fell-awen, anṣuf yis-kent, anṣuf yis-wen, ar Yufeg-aɣ uqermud wis 31. Akka twalam ihi nekka si temdint n Valenciennes, di le nord, ar Belgique teqreb, waya ɣer Fransa, meḥsub di le nord, les frontières. Ba, as-nini tanemmirt i Kuza, Ḥmed i d-yehben dinna, as-nini tanemmirt i warraw-is, Misibsa, akked Milisa, akked, isem-is akken iḥeqqa, aṭuṭaḥ-nni ttuɣ, d win akk i ijeɛyen ttuɣ-t, Yanis, as-nini tanemmirt daɣen i Nurdin, i ɣ-d-ifkan akkagi, tanemmirt akk wigad i d-yehben meḥsub dinna. Anda tella Valenciennes? C'est une très bonne question. I Lezzayer teẓram anda d-tuska?